Among scholars Bafundzi belibhayibheli bayakholwela that this passage of scripture was removed by the church fathers from the Bible. Ekutheni tinhloko telibandla tasisusa lesi sahluko ebhayibhelini Because they believed that it was promoting promiscuous life among God's people. Ngobe bebakholelwa ekutheni liphakamisa kungatiphathi kahle kubantu basimakadze. When they read, when they looked into this scripture, Nebawubuka lona mbhalo, they thought that the Bible should not contain such. Bathi cha, libhayibheli akafanele libe nalokufana naloko. Hence, they had to remove it. Kungako beva kufanele ukuthi bakususe. But tonight we praise the Lord, brothers and sisters, Siyambonga ke simakadze namuhla, bazalwane, that somehow this passage find its way back to the Bible. Kwekuthi lesi sicaphuno satithola sibuyile You ebhayibhelini. see, there is something which the church fathers did not read when they were considering the passage. Kukhona lebe bangakakufundzi nabe bafundza lona mbhalo. There is an area where Jesus is speaking to this woman, Kunesiphosiso lesikhona lapho Jesu akhuluma khona where nalona she says mfati. to the woman, Lapho athi kulona mfati, "Go and sin no more." "Hamba ungabe usona." This passage of scripture, Church of God, Bandla laNkulunkulu, lona mbhalo does not promote promiscuous life among God's people. Awuvumi kwekuthi bantwana baNkulunkulu batiphathe ngalokungafanele. God expects all of us uNkulunkulu ulindele ukuthi to sonke live a holy life, siphile impilo yebungcwele, whether you like it or not. Uyathanda noma uthanda. When you call yourself a Christian, Na utipita you njengemKristu, are to submit yourself kufanele utilahlele under the great will of Jehovah God. Ngaphansi kwenthando lenemandla yasimakadze. Very interesting scripture. Umbhalo lothathekisayo. They bring a woman to Jesus. Kulethwa umfati kuJesu. She is caught in the very act of adultery. Utholakale ocotsheni If you aphila. read the story, you will discover that they were trying to catch Jesus. Nawufundza lena ndzaba utawuthola ukuthi bebafuna kubamba They Jesu. bring this woman, Jesus is in the temple and teaching. Baletha lona mfati kuJesu ngaleso They sikhathi bring the Jesu woman to usethempeleni Jesus and they uyashumayela. say, Bathi kuJesu, "Teacher, we found this woman "Mfundisi, sithole lona mfati committing adultery in the very act." aphinga, sambamba ocotsheni." Now Moses commanded us. Moses How were they hoping to catch Jesus here? Wangibuta ukuthi bebacabanga ngathi Jesu batamthola You see, njani la. brothers and sisters, Niyabona tihlobo tami, at this time, ngaleso sikhathi Israel was under the Roman rule. Israel bekangaphansi kwekubuswa The ngemaRoma. story reminds me of a story of boys. Lena ndzaba ingikhumbuta indzaba There yebafana. were boys in a certain village. Bekunebafana kulelinye lilokishi. They go to an elderly man. The elderly man was known that he is very intelligent. Lebaya kulomnye umuntu losakhulile lobekwatiwa kwekuthi That you can uhlakaniphile. come with any question and ask him, and he will give you the answer. Ungafika nanome uphi umbuto utakuniketa A very impendvulo. intelligent man. Indvodza lehlakaniphile. And one day the boys, they think of a plan Benta ke licebo laba bafana to go and catch this elderly man to show that he is not intelligent. Baya kulona mntu omdzala kumkhombisa ukuthi cha, akahlakaniphi. According to the story, they catch a bird. Babamba inyoni indzaba nayitekwa. Then they hide the bird at their back. Bayifihla emva kwabo. They go to the elderly man. Baya kulona mntu lomdzala. And they were laughing among themselves. Bebahleka emhlitweni To say that tabo. today ngelemancamu simtholile mkhulu. Kwathi we've caught him today. He thinks he is the most clever. Ucabanga ukuthi But unekwathi today konke. we are going to prove to him that he is not clever. Kodwa namhla sitamcondzisa ukuthi And they akahlakaniphi. ask the elderly man, Bambuta ke lona mntu lomdzala. "Mkhulu, behind our back we have a bird. Bathi la ngemuva la sifihle tandla khona Tell us, sinenyoni, is the sitshele, bird alive or dead?" iyaphila noma ifile yini? Now they have thought to themselves Bebacabanga enhlitiyweni tabo ukuthi to say if the elderly man says the bird is alive, natawuthi iyaphila, they are just going to twist its head and kill it batawuvele bayisonze ife and then show the elderly man. Say, "Look, bese bayikhomba lo muntu lomdzala ke kwethi buka, we are lying, the bird is dead." unemanga uthe iyaphila But kanti if ifile. the elderly man says Nathi futhi the bird is dead, Nathi ifile, Then they will show it to him. Batamkhomba yona It will iphila, just fly away. Bese iyaphapha. And they were so excited Bebajabulile to say that today is today. Bathi cha, namhla We are simtholile, getting this man. Simtholile umuntu They omdzala. get to the old man. Baya ke kulona muntu The lomdzala. old man, because he's very wise, he looks at them Ngobe uhlakaniphile wababuka, and he sees the plan that they have cooked for him. Walibona licebo lesebaliphekile. And then he looks at the boy and the boys and he says to them, Wababuka ke wabe soyaqala uthi kibo, "Bafana bam, little boys, impilo yalenyoni isetandleni tenu." The life of this bird depended on your hand. He proved to them Wabakhombisa ke ukuthi that he is wise. Uhlakaniphile. And here the Pharisees and the teachers of the law, they are trying to catch Jesus. Bafarisi netati temthetho batama kuthola Jesu. Because number one, Ngoba kwekucala, remember Israel khumbula. was under the Roman rule. Israel bekabuswa ngemaRoma. So if Jesus were to say, "Stone the woman to death," Jesu nathi mgcobeni ngamatshe azafe, Jesus was going to be in trouble with the Romans. Bekatawuba senkingeni nemaRoma. But if Jesus says, "Do not stone the woman," Nathi futhi miyekeleni ningambulali, then they will accuse him and says he does not take heed to the law of Moses. Bebathatha kawunaka umthetho waMose. He's not a friend of Moses. Akasiyo umhlobo Therefore, he's waMose. Not worthy to be followed. Akafanele But kuthalandzelwe. Jesus looks all of this. Wakubuka konke lokho That Jesu. these people, they have cooked a plan for me. Wathi laba bantu bente licebo What ngami. I like about Jesus, Lengikuthandzako ngaJesu, probably he could see that indeed they were right. Wabona ukuthi bona baseqinisweni, That they caught the woman in the very act. Ukuthi bamthole ocotsheni And they lona are mama, bringing the woman to him. Njengoba bamletha kuye. And here Jesus must give the verdict. Jesu la kumele akhiphe Now, sehlulelo. according to the story as you read in the Bible, Njengoba ufundzileke embhalweni you will longcwele, discover that Jesus does not answer them. Jesu akabaphenduli. Instead, he kneels down and he starts writing. Esikhundleni uyaguca ucala They uyabhala. became so impatient with Jesus. Bayacala bahluleka They kumbeketelela. persistently ask, "Lord, what do we do with this woman? Sendani ngalona mfati? What do you say we must do?" Uthi sendeni wena? And the famous words that Jesus said, Livi lelidumile lalisho, the words that some of us have abused labanye bethu lebawasebenzise when we are kabi facing discipline in churches. Nasibukene nekucondziswa "He ebandleni, who is without sin, longenasono let him be the one who cast the stone." Akube nguye locala kwamshaye ngelitshe. You see, brothers and sisters, Tihlobo tami niyabona, here Jesus was presenting grace. Jesu la bekaveta Here Jesus umusa, was presenting mercy bekaveta to a sisa fallen sinner. etukwesoni lesiwile. And Jesus continues to write. Uyachubeka uyabhala. We hear, brothers and sisters, that they left one by one. Lesikutholile ukuthi bahamba ngamunye One of ngamunye. my favorite writers, as she writes, commenting on the story, Lomunye umbhali lengimthandzako nabhala ngalena the ndzaba, writer says, as Jesus was writing down there, uthi Jesu nabhala phansi, he was writing all the sins of these men bekabhala tono tamunye ngamunye who were coming carrying stones, ready to stone the woman. Lebetha sebaphethe matshe balungele kugcoba lona And the mama. writer, as she comments, she says, each one of them, as they passed Na wonke wathi nandlula, from the writings, they saw their sins. Andlula lapho Jesu bekabhala khona wabona sakhe sono. That you, last night, you were sleeping in a wrong bed. Kuthi namhla bewulele kabi, But here you are, today you are carrying a stone. Kodwa naku namhla uthelelile. You, last night, you were consulting a sangoma. Itolo bowuye Now kugobela, here you are carrying a stone, ready to stone naku someone. namuhla uthwele ilitshe ulungele kutobulala. The writer continued to say, Uyachubeka uthi, but to the woman, kulona mfati it was good news. Kwaba ndzaba Let me tell letinhle. you, brothers and sisters, Anginitshele bazalwane, the word of God livi laNkulunkulu can give us life eternal, lingasinika The kuphila word of lokunganqamuki. God Livi laNkulunkulu can convict us of sin, lingasincanza but ekoneni, it can also comfort us. Lingasidududa futhi. Those who are truly seeking God's grace, Labo lebafuna umusa those who are waNkulunkulu, truly seeking God's guidance. Labo labafuna kucondziswa We find it nguNkulunkulu in the very same word. Sikuthola kulo lona leli live. They all left Bahamba bonke and they left the woman with Jesus. Bamshiya lona mfati na Jesus Jesu. looks at her. Wambuka ke "Where Jesu. are your accusers?" Wathi baphi lebakubekela icala kanzi? She says, "None, sir." Wathi bahambe bonke. Jesus says, Wathi Jesu, "I do not condemn you. nami angikubeki icala. Go and sin." Hamba ke kodwa ungabe usona. Brothers and sisters, as I conclude, we are Ihlobo here tami gathered here. nangiphetha sila. All of us, Sonke deacons, badikhona elders, we are sinners. Sidoni. It is only God who knows where we have been. NguNkulunkulu lowatiko ukuthi besikuphi. Uyatati letixoxo lesishiye phasi embhedze. He knows our frogs under the bed. I am very grateful, brothers and sisters, of the text. Uyangibusisa uyangithokozisa lona Because as mbhalo. Jesus was writing on the ground, Ngobe Jesu wabhala emhlabathini writing the sins of those people, abhala tono talabo bantu. what you do, Konke lokwendawo it is recorded, kubhaliwe. It is written down. Kubhaliwe phansi. But I want to submit tonight, Ngifuna kuletha namuhla it is written on the ground. Kubhalwe emhlabathini. Notice, Qaphela he doesn't write it on a rock, azange abhale he edwaleni. Doesn't write it on a book. Azange abhale encwadini. He writes the sins on the ground Wabhala tono emhlabathini because the wind can come. Kuze umoya ufike utisuse. Your sins tonight can be erased. Tono takho namuhla tingesuswa. It takes faith. Kubita nje lukholo. Will you come to the table? Ungeta yini etafuleni? The table that has been designed for sinners. Leli tafula lelilungiselwe toni. Humble yourself. Tithobe utehlise. Wash your sister or your brother's sister's feet. Geza tinyawo temnakeni noma ethatsatseweni. Let your feet be washed. Tinyawo takho atigezwe. As we do so, Nasenta njalo the Lord will be cleansing our conscience, uNkulunkulu utawube alungisa nembeza wethu erasing all our sins. Asusa tonke tono tethu. I conclude. Ngiyaphetha. It doesn't matter what you have done Akukhathaleki ukuthi wenteni before you came, ngembi kwekuthuthi but it matters kodwa lokumcoka what you will do after this service. Utawentani emva kwalena ngoma. Others will go to the hall, Labanye batawuya eholweni. Others will go to their rooms. Labanye batawuya emarumini abo. It is my prayer Kungumthandazo wami that all baptized members of the church, ukuthi onke amalunga labhaphathisiwe even if you are elibandla not a member of the church, ngisho ungasilo lunga lelibandla but if you were baptized in your church, kodwa when you come nangabe wabhaphatiswa ebandleni lakho in the Adventist church, we practice open Holy Communion. Ebandleni lelisande sikholelwa ukuthi kwesidlo lesivulekile. All are invited. Bonke As bamenyiwe. Long as you were baptized, Yingcina as long as you ubhaphathisiwe. Love Jesus. Yingcina uthanda You Jesu. see, the church manual Umgwaco welibandla says that even those who are under discipline, uthi ngisho labo they should lebagwetshiwe not be excluded from the Holy Communion. Akukafanele babandlululwe esidlweni Because the Holy senkosi. Communion is for sinners Ngoba isidlo senkosi sendelwe who are toni seeking forgiveness from Jesus. Letifuna kuxolelwa nguJesu. Are you here tonight? Ingabe ukhona namhlanje? Tired of sinning? Ukhathele ngekona? We have done so many things. Wentile lokunyenti. We are so blessed in the Adventist church. Ngiyathokoza You don't ebandleni have to lelisale. Confess your sins to the pastor. Awuyi kumfundisi kuyovuma tono At least takho. we preach about your sin, but we confess our sins Tono tethu sitivuma to Jesus Christ. kuJesu Kristu. Will you give Jesus your heart Ungamniketa tonight? yini Jesu inhlitiyo yakho If you are namuhla? here, brother, my sister, Na ukhona namuhla stand with me as I pray. Sukuma nami sithandaze. If you are here seeking forgiveness, Na ula ufuna intethelelo. If you are here seeking healing, Na ula ufuna kuphiliswa. By the way, the Holy Communion Sidlo senkosi has power sinemandla to heal. Ekuphilisa. If you have a sickness Na unekugula and you partake on the Holy Communion ube nesabelo esidleni senkosi with total faith in God, ngiyakukholwa lokuphelele kuNkulunkulu God can heal you. uNkulunkulu angakuphilisa. Is your heart broken tonight? Inhlitiyo yakho yephukile Is namhla your na? marriage broken tonight? Umshado wakho uyantengantenga namhla na? Jesus Christ can fix it for you. Jesu angakubethelela wona. Come to the table. Wota esidlweni. If it is your prayer, Nakungumthandazo wakho, stand with me as I sukuma kanye na. Ungangendluli msindisi, izwa amazwi lapha manye ubabiza mawungizwe Nkosi, Nkosi, izwa amazwi lapha manye ubabiza mawungizwe na ungumthombo wami wena wokuphila ezulwini nasezweni Nkosi, Nkosi, izwa amazwi abanye ubabiza awubizwe na Nkosi, Nkosi, izwa amazwi abanye ubabiza awubizwe. Yesu siwabalisa thina mntana wezulu namhlanje, siyabonga namhlanje sihle nani bandla lapho Nkosi basukumile ngetinyawo. We are inviting us, dear Father, to the great table. Asikafanele Nkosi, kodwa Jesu ufanele. Nguyena namhla kusihlwa losiniketa emagunya ekuthi Nkosi besingahlala kuleli tafula, sibe nesabelo Nkosi kulesidlo senkosi, umfutiselo Nkosi wemtimba wakho nemfutiselo Nkosi wengati yakho. Siyawudla Nkosi, siphinde sinathe. Siyacela Nkosi kungadli isicalekiso kodwa sidle isibusiso. Nakukhona labanemavundo phakathi kwethu, apho sikhathi Nkosi la sibuyisana khona nabo mfowethu, nakukhona Nkosi lesinyathelene nabo. This is the time, dear Father, for reconciliation. Siyacela Nkosi usiphe loyo moya wasezulwini lotawusenda Nkosi sifaneleke kuhlala kuleli tafula sidle. Usixolele Nkosi emacala ethu. Bakhona Nkosi labagulako phakathi kwethu, bawuthi Nkosi uma badla, sicela badle impilo, uma banatha Nkosi baqolelwe tono tabo. Bakhona Nkosi labashiye tinto letibhedzako emakhaya. Siyathandaza mdalo wemazulu ukuthi lungisa konke lokonakele. Kunemishado Nkosi lefako. Siyacela Nkosi namhla kusihlwa uma singena esidlweni, uvusa Nkosi emakhaya lafile. Awuvusa Nkosi naleli bandla lakho lime namhla kusihlwa. Nkosi, uma sidla kulesidlo, sicela kuphiliswa uNkulunkulu wethu longetulu, sicela kuxolelwa uNkulunkulu emacala ethu. Uyasathi Nkosi ukuthi sibuyaphi, kodwa siyatithoba namhlanje phambi kwakho. Sixolele Nkosi sonke, bhale Nkosi amagama ethu encwadini. Kuze, Nkosi, kungabikho phakathi kwethu loyawubhubha. Sisikelele, Nkosi, ngemthando lwakho. Phuma nathi, Nkosi, saya kule nkonzo yesidlo. Ayibusiswe nguwe, iholwe nguwe. Siyabonga, Nkosi, kusiva nekusiphendula nangetulu kucela kwethu. Mark 11 verse 24 says, "Whatsoever we desire when we pray, we must believe that we receive, and indeed we shall have it." Thank you, dear Father, for hearing and answering our prayers. For we pray in the mighty and powerful and overcoming name of our Lord and Savior Jesus Christ. Libandla lonke liyawuthi amen.